Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah. Asbabu qaswatil qalbi wal ghilzah wal fadhalah. Beberapa sebab membatu hati. Hati tanyoe hana meukeunong ngon keubeunaran. Hana galak ngon keubaikan. Seumayang berjamaah hana galak, beuzikir teupaksa, bandum peue mantong keubaikan hana galak. Maka nyan geukheun ka kreueh até, ka beureumasalah, payah tapeuubat. Hanjeuet tabiarkan keuadaan membatu itu terus menjadi gaya hidup yang bermasalah. Maka geuangkat di dalam agama ada beberapa penyebab yang membuat hati tanyoe keras, membatu. Di antara yang paling besar penyebab membatu hati, mengeras hati, al-ghaflah an dzikrillah. Lalai, tidak senang dengan berzikir, menyebut-nyebut nama Allah. Maka dalam bahasa lain, mungkin padum neupeuet até tanyoe, padum jitamong nan Tuhan. Ayo dah keuneuk teupeue berapa nilai kelembutan hati tanyoe, seberapa masuk nama Tuhan di dalam. Makanya dalam tarekat Naqsyabandiyah, isim zatnya hantom gadôh. Ya, semangat menerima kebenaran. Allah, Allah. Habéh di makon. Nyang zikir, zikir, menyebut-nyebut nama Allah, menyebut-nyebut nama Allah. Ketika kosong nama Allah di dalam, maka sangat bermasalah. Ya, bermasalah. Kemudian, wa tadabburil Quran, tadabbur, merenungi catatan Al-Quran, isi kandungan Al-Quran, nilai-nilai petunjuk nyang na lam Quran. Man, tabaca dan tarenungi. Tabaca dan Quran. Meunyoe na baca Quran lam buleuen Ramadhan, nyang di kadang-kadang keu imam Quran, baca Quran. Meuhan talu that nyoe. Tapi kon karena kebutuhan. Tidak ada rasa dalam jiwa kita, Quran itu mukjizat. Quran itu mukjizat. Ma mukjizat nyan, bayangkan ya, kata mukjizat lagèe tungkat Nabi Musa geuguléng. Maho kan tungkat nyan? Ka gadôh? Hana maho lé. Meunyoe na mantong tungkat nyan, dipèh ka maho, jituri mantong. Geupeugöt lé Tuhan. Tapi Al-Quran hana geupeugöt-göt Tuhan. Mukjizat seumur hidup. Hana gadôh-gadôh. Nyang keuh nyan hebat Nabi Muhammad. Geujok mukjizat bertahan. Walaupun Nabi ka wafeuet, tapi Al-Quran nyan jeuet keu mukjizat. Bayangkan, tanyoe meunyoe na pun ranté bui. Ranté bui tapeugah bak kapai. Wah, na. Takeubah ogét ni. Keubai tanyoe. Ranté bui, ranté tarék péng. Ranté han kupeugah, pokok jih lagak mandum keunong ranté bui. Nah, lagèe nyan kheueh yakin tanyoe keupada ranté bui daripada mukjizat Al-Quran. Makanya bermasalah. Jiôh dari Quran. Jangankan merenungi, memahami isi kandungan Quran, mudah baca aja dari Al-Quran. Wa ta'ammul fi ayatihil kauniyah, memahami kehidupan alam yang terjadi dalam kehidupan. Ya, tapahami, ya Allah. Ya. Biasa, nyang likot lôn nyang biasa na tutoe, almarhum Pak Ita. Bunoe, watèe balek dikit na teupeue droe. Biasa kuang lok teuma nyan. Peue makna lok? Ka Isya. Nyang geupeugah nyoe. Mukmin itu. Nyoe bang kuang lok meuteulok hana muphom. Ada kon faedah. Nyoe faedah bang kuang lok. Nyang peue muphom lam ulèe nyan. 2 minèt tu, 3 minèt tu, ya benar. Kuang lok di bawah nyoe, tapi itu kenapa? Tinggal di kubu itu likot faedah. Satu empat tu faedah ya. Pakon, faedah ban tawoe ukeue, wali teupeu nyan, 1 minèt tu Isya. Jiôh hana geuturi. Ya, meunan. Makhluk. Alam bergerak ni. Tidak ada yang menetap. Kehidupan terus berjalan, berjalan. Udép maté, udép maté, sehat sakét, tenang susah. Nyan, nyan kehidupan. Hana nyang baka. Bandum fana. Maksud bang. Meuhana tareunungi nyan. Oke, lagi, lagi. Ha, bermasalah. Yang menjadi catatan penting nyoe, ada apa dengan keras hati? Kasratul ma'asi. Banyak maksiat, jatuh dalam dosa. Qala Nabi, "Innal mu'min idza aznaba kana nuqtatan sauda fi qalbihi." Itu hamba yang mukmin apabila jatuh dalam dosa, maka dia sedang menancapkan satu noda hitam di dalam hatinya. Fa in taba wa naza'a wastaghfara, saqala qalbuhu. Kalau dia bertobat, dia istighfar, dia mohon ampun kepada Allah dan tidak melakukan dosa lagi, maka bercahaya hatinya itu. Wa in zada, zada. Kalau ditambah dosa, maka bertambahlah hitam di hati. Hatta ya'lu qalbahu, sehingga terus naik kepada lapisan kedua. Hitam nyan di lapisan kedua, lapisan kedua peunoh, di lapisan keulhèe. Nyan keuh makna, "Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun." Ya, tidak, jangan sekali-kali. Tetapi kalian terus menghitamkan hati dengan apa yang kamu lakukan dalam hidup. Bayangkan, ha, meunyoe muda nyoe jatuh lam dosa. Kon takheun normal, tapi wajar lah. Teungoh muda, teungoh syabab anak tadi. Meunyoe ka tuha, ka nenek-nenek, ka kakek-kakek, ka maté. Wah, ka maté. Mantong lawan Tuhan. Kiban ngeuri lé. Mantong talawan Tuhan. Kon ngeuri that. Mantong lalée hana meudoh tahajud. Cukup ngeuri. Gaya teuma tidak ada. Bangun bidai, malam nyoe bidai. Di malam, bateue, lagée bateue. Teungeut kana-kana. Hana ada beudôh bak awak. Nyang beudôh teuma lubok nyan kon awak. Nyang bermasalah kheun sahabat, "Ya Rasulullah, lôn hana jaga malam." "Pakon ya Rasulullah?" "Hana jaga malam," kheun Nabi, "itu syaitan lagi." Wah, hana lagi mau tahu. Maka paling-paling meunyoe ka diazan, tu mani nyang itu syaitan. Oh, dapat sahabat di order. Ya, benar, ya, dah diazan ni hana jaga. Bukan berarti kau ni ngomong itu lagi. Dia pandang kah? Oh, benar. Maka betul kata Nabi, apabila tanyoe peugét dosa di siang hari, maka hana meuteumé hadiah Tuhan di malam hari. Hadiah Tuhan, tahajud. Tahajud nyan hadiah. Bèk ibadat biasa-biasa. Ureueng nyang meuteumé hadiah, ureueng nyang carông, ureueng nyang lagak, ureueng nyang hebat. Nyoe meunan toe lôn, kalon mantong. Na meuteumé hadiah Tuhan di malam. Hana. Tapi hana hebat. Kon ureueng hebat. Kon ureueng hebat. Karena hana meuteumé hadiah Tuhan. Banyak orang-orang saleh yang mereka menangis meraung kepada Tuhan, minta, "Oh Tuhan, selagi masih ada malam, jangan Engkau matikan aku." Bèk mati lôn. Selama mantong na uroe malam, uroe malam. Tapi meunyoe uroe meululu, uroe laju-laju, jadi neupeumaté lôn. Neupeumaté lôn. Pakon? Karena malam waktu berjumpa dengan Tuhan. Bayangkan, kon hanya tidak berjumpa, malah melawan Tuhan, yaitu dosa yang bermasalah. I'lam anna dzunub turisul ghaflah, dosa dapat mempusakai lalai. Wal ghaflah turisul qaswah, dan lalai dapat berakibat keras hati. Wal qaswah turisul abda minallah, turisul bu'da minallah. Meunyoe ka kreueh até, maka berdampak jauh dari Allah, dan jauh dari Allah mempusakai neraka. Dan hanya saja yang dapat sanggup memikir ini adalah orang hidup. Orang yang sudah mati, mereka sudah selesai kerja mereka dengan cinta dunia dulu waktu hidup. Ya, karena cinta kepada dunia waktu hidup. Hana teuingat keu akhirat. Ka habéh, maté. Hana lé. Banyak tu, nyoe tanyoe nyang mantong ni. Meunyoe hana tabayangkan akhirat, maka hai lagi, hai. Hana beuban sapeue. Hana meubacut pun rasa geulisah. Hana, hello, mantong. Hello, mantong. Hana beuban, hana geulisah. Hana geuruncang, ka tô tak pasti akibat. Ya, nauzubillah. Maka, lôn kembali kepada kreueh até bermasalah that dalam bermasalah. Kon hanya dosa, lalai, lalai salah satu penyebab kreueh até, kreueh até. Meunyoe ka kreueh até, jiôh dari Allah. Meunyoe ka jiôh dari Allah, tô that ngon nuraka, tô that ngon nuraka. Nauzubillah. Nah, maka mudah-mudahan takalon nyang terakhir di antara penyebab kreueh até, jiôh dari Rasulullah. Hana cinta keu Nabi, hana sayang keu Nabi, hana rindu keu Nabi. Nah, makanya rindu keu Nabi nyan cukup penting. Cukup penting. Bèk lam ulèe tanyoe, peue nyang ka taibadat nyoe ka aman, hana. Tanpa syafaat Nabi, hana teupeugah. Hana. Meunyoe kon tulông Nabi, laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtul khalaiq. Tidak ada alam semesta kalau bukan karenamu, hai Muhammad. Yang kedua, bahwa Nabi sangat penting dalam hidup kita. Makanya itu wajib Allah lam seumayang, seulaweuet Nabi. Lam haji, meuseulaweuet keu Nabi. Dalam puasa, meuseulaweuet keu Nabi. Lam zakeuet, meuseulaweuet keu Nabi. Bahkan, ureueng tuha tanyoe bandum, peutrön Nabi, peudong rumoh, peusijuek moto, ngidup ngon seulaweuet Nabi. Pakon? Lagèe nyan keuh bèk jiôh ngon Nabi. Bèk jiôh. Sehingga di mana pun, apa pun, bandum berkait dengan Nabi. Maka wajar cinta kepada Nabi salah saboh, ya, kunci bèk kreueh até, bèk kreueh até. Hana sagai, hana sagai tersentuh até ngon Nabi. Hana rasa rindu kepada Nabi, ka bermasalah, bermasalah. Ya, naudzubillah. Nah, makanya uji mari. Nah, tateupeue nyoe uroe Minggu. Insya Allah lagèe tapeugah tadi. Insya Allah tanyoe peugèt khanuri Nabi, khanuri keu Nabi. Dan tameulakèe bak Allah beugeubri sehat. Poh 9 ka tamulai salawat bersama sampai poh 11. Poh 11 ka lheueh, ka tapajoh. Poh 12 ka woe, tôp pintoe hana lé. Nah, meunan cerita. Kon jak pajoh-pajoh bu mantong. Nah, makanya jak keunoe poh 9 sampai poh 11. Lheueh poh 11, pajoh bu, lheueh pajoh bu, jauh. Hana cara-cara teumpu. Tanyoe cinta keu Nabi deungon berselawat kepada Nabi. Maka beutôi bak aneuk, bak keuluwarga. Bèk kajak poh 12, kita pintoe itu hana. Nah, bèk u até, ka geupeugah. Dari poh 9 sampai poh 11. Nyan cara tanyoe meuseulaweuet keu Nabi. Selesai. Tanyoe pajoh bu, beudôh ya Allah. Ya. Tinggai Nabi, dipeugah ringan-ringan, ya, ringan. Lepas tu, poh 11, poh 12, poh 1. Lagèe ma, sadaqallahul azim. Wassalamu. Ya, meunan. Jadi, lagèe nyan, uji lôn, insya Allah, uroe Minggu, buku selawat nanti dibagi, dibagi. Ya, hadir. Hana jamé laén, mak. Jamé-jamé laén, jamé nyang meuseulaweuet-seulaweuet mantong. Ya, hana meuseulaweuet, mak, buku mantong. Dan nyoe boleh meuseulaweuet keu Nabi. Meunan. Lalu mungkin meunan, Dan lagèe biasa, seandainya kemudahan, leubari, ie putéh, ie geulap, na kemudahan, huköm na boleh intat ju. Jikalau leubeh nak intat, oh, minggu hana mungken atau. Nah, mungken nak intat breuh, oh, tadi, keupeue tau. Nah, meunyoe na rencana nyang intat breuh, intat ju sigohlom uroe Minggu. Insya Allah akan tapeugèt khanduri nyan kepada Nabi geutanyoe. Peue-peue mantong ikhlaskan hati untuk Nabi. Walhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.